Demikianlah tadi pembacaan atau lantunan ayat suci Al-Quran yang dibawakan oleh Ustaz Muhammad Suparta. Kami mewakili keluarga yang ditinggalkan mengucapkan banyak terima kasih. Dan marilah kita melangkah ke acara yang ketiga, yaitu ceramah takziah yang dibawakan oleh Ustaz Mustamin, S.Ag. Kepada beliau dipersilakan dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fil Qur'anil Karim. Wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jamaah takziah yang kesemuanya insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Pertama, Bapak Ibu sekalian, laoki mai napada ipakessingi teppa'e lao ri Puang Allah Ta'ala. Anrengnge asabbarakengnge lao ri alena. Nasaba iya atuongengnge manessa makkeda tania idi matoro. Idi manengngi iyatoro maki. Iyanatu saba'na na de'na pada-pada jamangnge, inna sa'yakum lasyatta. Majeppunna tu usahamu maneng pada laing-laing. Iyatonaro nassabari na de' nawedding sipandang ente tauwe. Nakkeda Nabitta, "La yadkhulunal jannata," de' natama tau ri suruga. "Man kana fi qalbihi," ko engka ri atinna, "mithqala dzarratin min kibrin," sippada kama-kama sikap sombong. Jadi, kupakkolingi pemeng, de' natama tauwe suruga, ko engka ri atinna sippada kama-kama sikap sombong. Idi megae waramparatta parellu isadari, iyamitu namega waramparatta. Iyamitu namega waramparatta nasaba engka sampulolota makurang waramparanna. Idi maputewe, iyamitu tamapute nasaba engka tau de'na mapute. To sogie, iyamitu tasogi, apa engka tau makurang waramparanna, dan seterusnya. Bettuanna pada laingngi kelebihanna. Iyana engka tau makkeda, "Iyanumi, iyanu mua," istighfarki. De' najaji agagae iyako de' naipake maneng tau. Mega doita meki mabbangung masigi, weddissa, tapi ko de' tameppake to beccu, de' najaji. Apa nega mappenre kassi, nega maggaru sammeng, nega passadiao, dan sebagainya. Jaji namo mega doita, narekko micekki mita tauwe, nakkada tauwe, "De' to keme jamai ko iyaro jama, tau papaccekan." Karena selleng malebbiku engka hadir, pakkolingi pemeng, makkeda tongetta iye, tania idi matoroi, iyatoro maki. Nasaba iyatoromi umma selleng malebbiku engka hadir, napagguruangngi Puang Allah Ta'ala carana tuwo ri linoe. Apa sininna iyaro engkae nalangngi Puang Allah Ta'ala, umma selleng malebbiku engka hadir, ipinrangi manemmi. Natalliwa-liwa eganna, umma selleng malebbiku engka hadir. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Ko meloko rekeng-rekengngi pabberena Puang Allah Ta'ala, la tuhsuha, pasti de' mulle rekeng. Pakkolingngi, narekko meloki rekengngi pabberena Puang Allah Ta'ala, ko meloki, jadi ko de' tamelo, de' to narigaga. Cuma ko meloki, makkeda Puang Allah Ta'ala, "La tuhsuha," pasti de' mulle rekengngi. Onro eganna. Iyanatu iya natakkajannaka, biasa ka mattiling-tiling, biasa engka sempulolota makkurappaha kiro, atau pekkoi, na biasa de' nasadiangngi alena na makkeda, "Aga je, Ustaz? Aga je asappona de' gammangkaiki?" Nasengngi de' gammangkai na bulla-bulla matanna. Nasengngi de' gammangkai na makessing limanna. Nasengngi de' gammangkai na kessing paje. Iyako makkoi modele, Bapak Ibu sekalian, sitongenna sogi laddeki. Modala pa eganna nalangngi Puang Allah Ta'ala. Apa iyako kutanaiki maneng, Bapak Ibu sekalian, meloki garo balu limatta gangka sikku? Iyako iya namo 200 juta tiato. Idi kapang kotoro tiato. Jadi lilewani limatta siaga engkana, de' nappaddatu juta. Apa motu kapang 300 juta tiato. Namo yase'na to, tasallengi digammangkai. Na iyanaro solang idi. Pamohon maaf, iyami maladdae peita yaseng heba. Iyako engka seppota atau engka sahabata mallengi HP 10 juta, oh, liwa ariona. Iyani miss call, mattalipong pemeng. Bisa lalo ka puang-puang, nanusseng makkeda tania puang. Apa yalangngi doi 10 juta. Uparingngerangngi namo HP 20 juta, ko de' namakanja paringkalingatta. Apa mega ugangi HP ko mataru. Halo? Halo? Adi engkalinga. Jadi penna masoli ero HP naparingkalinga. Nega malangngi paringkalinga? Puang Allah Ta'ala. Iyaro matatta ro nalangngi Puang Allah Ta'ala, iyanaro nakkeda Puang, de' tulle rekeng onro eganna. Tapi ipinrangi manenni tiaro, ipinrangi manenni. Buttinna makkeda ipinrangimi, umma selleng malebbiku engka hadir, idi rasakangngi matotoe na umurutta matotoe. Tingarra tu bupa idi macocoe na umurutta. Mairo ko bolana tomatoatta bolaju, ko to mapparri-parri menre biasa ilallo anak dengnge tesse. Biasa lalo ilallo taddua. Iyaro to malampe-lampe ajena nalallo lalo tattellu. Onro gala. Iyako pole yase bola e, biasa lalo je luppa mani. Tapi utanaiki di macocoe umurutta, tulle mupa lallo anak dengnge bubue. Makkeda aja ni lallo, Ustaz, ipattungka lagi ko dega cora-coranna na to sipanrasa. Ko makkuaniro keadaangnge, Bapak Ibu sekalian, naparingngerangi itu Puang Allah Ta'ala, kada he, walani awatangakku. sesa. Mairo mabolong kappu belua'ta. Makkukue namo janggo'ta mammula toni mapute. Pappakainga iyaro umma selleng malebbi engka hadir, iyako maputeni beluae, maingaki, de'tu nametta naibukkuki kaing mapute. Iyatu umma selleng malebbikku engka hadir, nanaccengi Nabitta isemer bolong beluae. Sala seddi hikmana nettengi semer bolong beluae, dega tussengi aleta matoa. Apa biasa engka tomatoa de nussengi alena matoa. Biasa kada we cappu kana tomatoae. Kada cappu naseng tomatoae. Aja lalo takkada cappu tomatoae. Akkada gairo nana biccue de'pe nussengi alena matoro. Iyatu ko de'ni gaga tomatoatta, idi situ matoa. Mairo idi ko engka to mattasia, Bu, wettutta malolo, biccu-beccu, de taccado ko he, komi to mecce lelle-lelle majokka. Makkukue idi naliseki kaderae, berarti idi namatoa. Iyanaro waseng, biasa engka sempulolo lota de nusseng alena matoa. Termasuk marommo ladde iyaro ko apa kereng itu makkukue anu, reunie. Kerengi reunie. Alumni. Temo alumni. Iya ko siruntui bae marommo de nassengi alena, tapakkale, mapa nakko toamu kita. Onro de nanussengi alena matoa. Iyatu ko matoani silettitta, pada tu toata. Termasuk, mohon maaf Bapak Ibu sekalian, nassabari na biasa de nusseng tu alena matoa, biasa to engka appo magala magganti nene. Ada pona pede malolo ki wita nene. Naruntu toi nene kakindi-kindikangngi. Tappa nakotika kantong engka malappo. Pammenre olonna podakkai pede malolo. Iya nangka po tappodangi kade pede maloloki. Tatantuangi laleng atitta kade iyana maseka e appo panrasa. Dega yaseng kede pede malolo tau. Pasti pede lao tau pede matoa. Jaji uparingarangi lo ridi, Bu, Pak, aja lalo tapodangi nanae kade siga pai ko maloppo. Taruntugai nana maccai makkeda idi tomi tu matoa de tusseng aleta. Wattukku memang ni iya maloppo na 20 ni taung umuruku. Jadi ko maloppo itu nanae berarti wattunna toni tu maloppo. Tapi biasa de nisadari le, siga topa ko maloppo. De na masiga, wattunna ni maloppo. Idi mi macoa de tusseng aleta. Jadi kupakkolingi pemeng ipinrangi maneng itu. Nala-nala tacedde tu Puang Allah Taala. Jadi ko engka na berubah ri aleta, nalani tu Puang Allah Taala buronna bilo. Karena itu, napangngajakangngi agamata, napagguruangngi agamata atoranna. Ilalenna Akorang malebbi'na Puang. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. ولنبلونكم, musti ucoba ko tumanna. Musti uji ko tumanna. بشيء, nasaba cedde. Jadi, iya parellu ipaham. Yaitu pangujinna Puang Allah Taala cedde. De naujiki Puang Allah Taala sangadinna rulle pa. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Allah tidak membebani seorang beban kecuali dia mampu memikulnya. Jadi, ceddemi. Makanya Bapak Ibu sekalian, buttinna makkeda ceddemi, itu ko engka tujuki Bapak Ibu sekalian, Biasanya di to Pinrang to dikadeki nala deceng. Misalnya rekeng engka tau menre Juppandang. Mangoto. Tabali otoe. Misalnya. Na 10 misalnya penumpanna, ceddi bang nana tu. Makkeda tu tauwe, nala deceng, tuo mi ro anak. Padahal aseraro matu. Nala deceng. Yako dega to mate, otoi masola, nala deceng, otoi masola. Apa memang cedde memang mi. Apa kui bandingi sininna ero nalangi Puang Allah Ta'ala, dega palangka. Makanya ko naujiki Puang Allah Ta'ala, atoro'na, iyatu napagguruangngi, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Puadai, makkeda inna lillahi, majeppunna idi poleki ri Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, majeppunna idi maneng iya ko musti pada lisuki ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, wangkalinga karego, wakkutanangngi pa alena kasi almarhum Ahmad Rasak, meninggal dunia nasaba kecelakaan. Pattarona Puang Allah Ta'ala makkuaro Bapak Ibu sekalian. Jadi, tania tu iyaro namate ro. Pamega pa tau kecelakaan, kari kampokku Bapak Ibu sekalian, pura bongkar ulunna. Bura reki na patama pe maro, tuo magala no motoro. Ya, tapi siare-are makoro lisu pangasena Puang Allah Ta'ala. 3 tahun yang lalu, Pak, nulle taita ero ri Facebook. Ero anakku ro pertama e. Menjelang bulan Ramadan 3 tahun yang lalu, ero anakku macoa kasi pole Juppandang, makkuliah si Juppandang ro, tapi na rencana melo massere, memang buka puasa to ko Pinrang, lisu kasi, ko baru kecelakaan. Pura ka massempajang loro wita HP ku, apa panggilan anak. Jadi pongi pemeng, ternyata tenena anakku makkai, iyanaro suster e, napalembani ero nomoro e lo ri HP-na. Makkedai, "Kita bapaknya Nur Fadli?" "Iya." Kaka, "Magai?" Kada, "Kecelakaan naseng anatta." Kaka, "Maga pa kondisinna?" Kada, "Nasalaini, Pak." Iyaro makna borenni. Iya, kaka, mate, mate anatta. Kada, "Peccio kami ada mate aja kalau iya." Iyaro wattue, Bapak Ibu sekalian, attarri ko sa. Mulai engka to kado, makkang pettarri sesse. Usadari makkeda iyaro pattarona Puang Allah Ta'ala, mapale utarri pa, iyaro kasi engka ri atikku makkeda engka naro matu anakku melo doang. Alhamdulillah, 3 taunni berturu-turu ro kasi kontara mappattarawe. Iyamiro wettue pamelo massero, de'ga kontarae nasaba narencana melo tana marajae, lisu lo pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyaro engka ri atikku, Pak, ka engka naro kasi matu melo doang, iyaro kuputarri. Tapi pattarona Puang Allah Ta'ala alena lo yolo. Nah, karena itu ipalisui lo ri Puang Allah Ta'ala. Yang tu nakada Puang Allah Ta'ala, "Wa basysyiris sabirin," paccario-rio to sabbarae. "Innallaha ma'as sabirin," nasaba majeppunna Puang Allah Ta'ala sibawa to sabbarae. Jadi, lo ri keluarga, sabaraki. Puang Allah Ta'ala tu pancaji Ahmad Rasa, alena maneng tu malangnge ro nassabari nangka, lisu pema ri Puang Allah Ta'ala, allisu ri ammemangenna. Kadagaki manyameng mi pau, makkoro aturanna agamae. Pada pura irasakang ero. Nabennengnge de' nalangi Puang Allah Ta'ala ero makkeda tuli lanya ero assenyawa ero. Maka idi maneng de' napajaki massenyawata. Pada engka pura keluargata lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, karena itu, de'gaga laing. Ada ripau, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Majeppunna idi manengngi appunna-punnanna ki Puang Allah Ta'ala, na majeppunna idi manengngi musti lisu ki Puang Allah Ta'ala. Nah, narekko sabbaraki Bapak Ibu sekalian, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa basysyiris sabirin," pacceddi-rio to sabbarae. Magi to sabbarae? "Innallaha ma'as sabirin," majeppunna Puang Allah Ta'ala sibawa to sabbarae. Meka malangi contoh Bapak Ibu sekalian. Pada engka tu, Pak, pada engka tu, Bu, ri kampotta makkoro. Makkunrai-kunrai misalnya, liyoloi lakkenna lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, siare-are anakna, tapi nasaba sabbarai didi anakna, mega tau, Pak, nakana. Payangka ri kampokku, siare-are anakna, de'to namate lakkenna, tapi salai. Tapi sabbarai indo'na ero makadudu anakna, akhirnya alhamdulillah, ko de' usala, sarjana manenni anakna. Apa memang adanna Puang Allah Ta'ala, "Wa basysyiris sabirin," pacceddi-rio to sabbarae. Nasaba magai, "Innallaha ma'as sabirin." Majeppunna Puang Allah Ta'ala sibawa to sabbarae. Biasa kadang kapang tau yang menrasanya. Namate lakkai, na dua tellu ro anak. Iyako akkalatta tettuangang iyanatu masolang. Iyanatu to riolota paheba'na, nasaba tuli Puang Allah Ta'ala napaloppo. Biasa ko siruntui, siapa anakta seppo? Biasa, nappai appa seppo. Appani anakna, nakkade nappai appa. Berarti ko kade nappai appa, berarti melo umpa tambai. Biasa lalo siruntu, kade siapani anakna seppo, kade nappai abua. Beh, abuani na, nakkade nappa rua. Apa magi makanja pahanna, makkade mega ana, mega dalle, maraja elokku. Mega ana, mega dalle, maraja elo'na Puang. Ero anunna to riolota. Mega ana. Nasaba iya metto murna kutanakko siruntu, siapa anakta? Iya ko idi sesa mukkoe, kutanaiki siapa anakta? Kade dua ni. Kade mape na dua, kade biar lagi jadi sekadapa. Iyaro kekurangatta idi, apa akkalatta ya Tuang. Biasa tongeng to tau, Pak, mohon maaf, biasa kilolongeng tau seddi mi anakna na de nulle pakkatta. Apa alena memeng to. Padahal sininna gagae, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." De koro mai engka ri linoe anu luttu, anu lolo, sangadinna dalle'na pole maneng ri Puang Allah. Iyatu nakkatangi massa to riolo. Nah, karena itu ko meki wala contoh wala tama ri akkalatta. Cina-cina kena digakita. Biasa engka cicca, Pak. Padinringi. Itu ciccae, Bapak Ibu sekalian, ya kuakkalangi pakengi de namanre. Apa iyaro napojie nanre anu luttu. Iyaro napojie nanre anu luttu, nalena de nulle luttu. Tapi buttinna Puang Allah Ta'ala matoro dalle'e, yalangi kelebihan ciccae. Aga kelebihanna ciccae, de nangka na de nammoppang. Lingkii moppattoi. Lengangi moppattoi. Moppang, moppang memang. Apa yaseng? Amo ri padinringnge jokka to. Apa ro carana jokka ri padinring? Na de namabu. Iya aje ko ri palappo. Namonri ase aje maparo na de namabu. Iyalatte lebih dari. Aga pi kelebihanna, malampe-lampe cedde lilana. Ko ritu makkareso, iya ko engka lampu, elo tu kasi lo maddeppe-deppe. Iya tosi tu biasa ko engka lampu, engka ritu anu luttu-luttu elo lampu e. Iya ko macai ri timunna nimpai. Jaji anu luttu elo ri cicca. Akkuaro aturangnge, Pak. Iyaro dalle'ta pura natoro Puang Allah Ta'ala. Makanya de nawedding sisiri-siri atiang. De namungkin sisere dalle'ta. Kalau kita pasar sentral, engka mugaro pangallu. Tapi natoro Puang Allah Ta'ala dalle. Kemana mu? Idi naje. ri Puang Allah Ta'ala matu ro dalle. Ya mai ro wettukku beccu, akkadaka, "Mapani ro matu ko cappu pau ero? Apa naro yanre, pai tabbangi, tabbangi." Puang Allah Ta'ala matu ro dalle, de natalo massulo pau, mai ro loki massulo pau. Makkukue ri mana mani yolo bola monro pau, nappa mana juga kanjana ya. Namai ro cukka pagana pura maneng rempaki. Tapi nasaba Puang Allah Ta'ala matu ri dalle pede mega tau, justru pede mega tanetta. Alhamdulillah. Karena itu, pakkolingi pemeng lo ri keluarga yang ditinggal. Ipattongangi ko masse nyawata. Nasaba aja napa bene lakketta mate. Aja na anakta mate, manu'ta lagi mate. Narekko maladde ipoji tu manu'e, na biasa ki nacai, biasa nacai ki benena tau. Biasa lalo mi nabarasa. Biasa ki tu kapang engka lappo manu'na pede na ettungka, padahal manu'na sala pammenre batae, na biasa ki pamena rempa tau e batu. Masa meki mpasingangka iyaro manu'mu ro naidi. Na de tu namungkin yattungka lappo, manu'ta mi asala pammenre batae. Tapi maladde napoji manu'na tau e, de nasadiang alena me mutte batu narempa tau e, Bapak Ibu sekalian. Naudzubillah min dzalik. Jadi ipattongangi tu ko masse nyawata. Apa olokolo'ta lagi mate narekko ipoji namasse nyawae. Apa pasiha narekko beneta? Apa pasiha narekko lakkai? Tapi sekali lagi, apuna-punanna Puang Allah Ta'ala. Karena itu ibalisu. Insya Allah, ko engkaki sabbara, Puang Allah Ta'ala nalangi, makessippa na iyaro purae anna selleng malebbikkeng. Nah, karena itu, ahadirikatta ri lalenna iwennie, sikira-kira Bapak Ibu sekalian, kalau saya hibur ri alena keluarga dan kehadiratta, insya Allah, nassabari kurang taccedde iyaro sara ininnawa. Kemudian yang kedua, tomekkurangi ja'na lo botto mate. Nasaba kalau saya paling tidak tallu akkatta ko to mattasia. Tomekkurangi ja'na lo botto mate, tomektambai decenna lo botto mate, kemudian tomemmillo doang. Agaro carana ikurangi ja'na lo botto mate, mohon maaf, angkamma kasi atassalanna alena almarhum Ahmad Rasa. Baik nasengaja ataupun tidak sengaja, melalui saya taddampangi. Apa de'na tu namungkin engka melo dampeng lo pada ini. Aja lalo tallakangi parru. Agi asa tallakangi parru, Bapak Ibu sekalian, angkammana inranna. Atau angkammana jancinna, nalisu lo ri pammasena Puang Allah Ta'ala, iya ko de tulle hallalakengngi, aja lalo tallakengngi parru, aja lalo takkaya assiri monro pi matu usingi. Tapanaja tu, Pak, to mate. Aga paimeng carana, tasampaikangngi lo ri keluarga. Tabe, engka tu anukku pura nala. Iyako ko kampokku, Pak, iya, iyaro Pu Imang, iyako ri masigi e isempajangi, meni millau doang tauwe, menre jolo tottong. Makkeda angkamma kasi inranna iya lo potto mate he, lette tu inranna lo ri keluarga. Tapi tennaporoja pada biasa kuruntu, engka to massengngi nyawa tomatoanna, naloppo dangngi kede tabe ndi, engka tu inranna tomatoatta mai. Iya monaro kasi napodangngi makkeda lao ko ri kuburu essinga. Na'udzubillah, summa na'udzubillah min dzalik. Tennaporoja ilolongeng wija-wija mappakko. Nassengngi tu nyawa tomatoatta tauwe, narekko engkaki napodang. Jadi ko misalnya de tulle pampaja iyaro, tapodangngi, tapattanjengnga jolo. Tusse mua tu kasi. Insya Allah waja. Na iyako engka elo tapampaja inratta, insya Allah lunasi. Iyami ko de metto gaga nia tami maja inratta, toli kinrangi tu. Karena itu idi ko engka inratta mapakkoro, toli engka di nia kare Puang Allah sidalle nawaja inratta. Iyami ko tayaji. Na de nako aja tu. Ena toli koro anu taro de to matu maja tau, nampa nrasa naki tu. Asirunrinna Puang Allah Ta'ala. Puli wareppa. Pamage tania dui lakka majata, tapi amala. Alami appalang sempajang berjamaah. Aja, aja, aja inrang baba. Ai, depa naganna, ya, alasi me appalang sakka. Iyanaro nakkeda Nabitta, "Tadruna minal muflis?" Mussega to cipuru'e. Natarangka Nabitta iyaro to cipuru'e mega appalang hajjinna, mega appalang berjamaahna. Tapi biasa nacerita sala tauwe, biasa nangngalai gaganna to cappu iyaro sininna appalanna nakkamajata, nangkompa to malaporo, makkeda angkompa iya mi waja, kada apa gaukangngi nacappuni decetta, kada ja tu mala sesa. Na'udzubillah, summa na'udzubillah min dzalik. Karena itu, to mekkurangi ja'na, angkamma natassalanna, baik nasengaja maupun tidak sengaja, sekali lagi melalui saya tadampang. Apa yasangnge rupa tau, Pak, sambarang mua tau na tersinggung. Engka tau namo micawami tersinggung to. Onro pattersinggungan. Pak nasengngi cawai, "Mam cawai ka?" Cawa makina nasengngi cawai. Apa tersinggung itu. Apalagi ko sibiciki, tappa marica bori, nala si alena tadi iya si nabici ro. Lebih-lebih pa ko ceki. Oh, nappani. Paringerrangiki, Pak, paringerrangiki, Bu. Iya ko iya pengamatakku, hampir rata-rata tu to pabbicekangnge, maka